Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziya 4 tarík Januwari 2021, añí Nur Kawalong. Ónorare Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé duwá manúic Bormar mazé basá basá ar thaim pongken táibo hoódde yíanore buzá. Yíanor mazé ulafer ciyarmen loiyóre bicí bec kom nái. Busidong ziyán ulafe hoór, zeçé niki ugathá ham loiyóre hárahári diyé, dóñk der, ugathá dóñk der, tuáñra notíyaiyó ar hunikiye añár átot táibo de, Rohingyar hodún fitorot táke. Rohingyar hodún fitorot táke. Rohingyar ham fitorotor bútore hok dóilla asé dé eçé yíano. Dhoóñr ham yían añár átot táibo zindigi bosór. Koumi ham goillé mali bajet añár átot táibo zindigi bosór, tuáñra hísab loi nofaribá. Bicí Rohingyar bútore beddoijja. Koumi ham gorór, mali bajet táibo de añár eçé. Íbar hísab táibo de añár eçé. Totally añáttu hísab noloibá. Añár eçé táibo de íba alatul, zindigi bosór añár eçé táibo de. Yían añáttu ham kiyé loi zaiyé nofaribá. Hísab maiggé tóile íte tin sair zon manúic loi sir óigiyoi. Party íte ar uggúa gorí félaiye, hísab diya foribo bóle. Eçé ki honnúa ki giya asé né? No de hísab, íte yíantu ar neiliyóre, hozon manúicoré sira gorí loi, íte uggúa ciyarmen membar diyóre, íte uggúa sir óigiyoi, party ar uggúa boni giyói. Hísab loi nofaribá. Ulafer karbar ehón endilla óiye. Aññí tíyaiyum, tuáñra notíyaiyó. Karbar endilla óiye. Héndilla same to same Bormar mazé guñça Bormaye military, military mani Borma, Borma mani Borma. Dunúwa de héçe. Toi ítara time table banai raikké, system banai raikké. Totally lori nofaribó. Aung San Suu Kyi illa ebarot mazé aiyédde 5 bosórot honó ham nái de, ham honnán diyé de, ar thaim pongke. Ar thaim pongke hoódde Bormar kanun eddoilla gorí raikké, Bormar mazé, guñça duniyair mazé eddoilla gorí raikké kanunoré hínlla. Kiyén hoilé, Bormar mazé mocara doiyaré doóñr gorí raikké. Tamada cóñço, razaré cóñço gorí raikké, mocara doiyaré doóñr gorí raikké. Kiyólla? Aung San Suu Kyi illa zaga noódduwa. Híbate ŋá sekú salung malung iín nobodolilé, 2008-or kanun bodoli nofaillé raza de boni nofarér. Raza boni nofaillé híbattú ki táka foré? Ar thaim pongke. Mocara doiya. Toi híba ze siçot asé, sithi yían doóñr gorí era forer. Yíanoré doóñr gorí era forer. Étalla raza bóle cóñço, ar thaim pongke noór. Mani ze hamor zimmadar asé, ítar zimma, íte cóñço. Uite doóñr de. Zete niki hamot nái, mocarat asé de, íte doóñr de. Yían Bormar kanun gorí raikké. Héndilla aróggua manúic, ziba Min Aung Hlaing, ehón ziba kakori wenji cóu ehón ziba asé. Híba intú lamilé zaga yíanottú zodi keliyar ói zagói, zaga yían zodi eri di féle, ehón kakori wenji asé dé ziyánottú eri di félailé, tóile te tíyaibou goi diyó militerire mocara doinna, militerir ar thaim pongke. Militerire mocara doinna, híte sobse uore ódo dé eçé yó. Bormalla. Oinno duniyair mazé mocara doinna cóñço ham gorí fare dé íte dhoóñr. Baden oinno mikká zodi zaiyó fore, baár mikká baáror decót zodi nelaiyó fore, tóile tamada zaibou dé. Ehón ze UMA asé, te zaibou dé uá. Zimmadar baáror duniyailla bóliyo te dé. Bormalla na ubade te zaibou dé. Éilla honikka militeri mitinor kakori wenji za foillé, ze uggúa uçí aibó, te zaibou dé, Min Aung Hlaing zaibou dé no. Te zaibo de. Te hétalla Bormar kanun eddoilla, guñça duniyar kanun eddoilla. Ekkán cis, Bormaye guñça Borma beci cóñço. Bormar bútore Borma hoó de yián beci cóñço ferabon. Zaga ziyán asé, yíanor honó sithíyo no foré. Ekkán kunaiya mikká Borma. Ferabon. Guñça decóitta thíyare keéngorí ócuk gorí fare, hítara schedule banaiyé, timetable banaiyé. Kende ítara beci cóñço zagar mazé fera, kiyára, longi findi no fare, gorib. Ítarar segebong asé, yáni boson asé ítarar, gorib. Ítara ki banaiyé? Manúico beci hom. Tará uggúa timetable banaiyé. Guñça timetable íbar mazé guñça decóitta thíyare ócuk keéngorí gorá za. Yá. Guñça decóitta thíyare keéngorí ócuk gorá za, hom kom bec ham keéngorí gorá za. Zibá Israil. Hom kom guñça duniyaire keéngorí hókumot gorá za. Israil ebar mazé óitte de. Kiyólla? Dabai kini luwa foijjé, taráttu teknoloji beci, injiniyar beci, dabai kina forer háli. Tará zoriya dabair ham no. Ebarot mazé hóitte de. Guñça duniyair mazé Israil ebarot hóitte de. Noóile yar age fottí hamor mazé age ítara. Amerikar beengot tengot mazé ítarar thiañ bade kessú nai, elai felaiyé, Yuruf, Amerika. Beggín tarár thiañ. Percentage ham goré de. Tóile e Bormaye guñça koumore keéngorí hókumot gorá za, hítara yián báfi. Kiyá Bormar mazé Borma buli hoi ekkán kiccú nai. Bormar mazé Borma buli hoi nai. Muruni no táile, preni no táile, thain no táile, kiccú no táile, hítara de Borma beci cóñço zaga, bolke muruni tákile yó ekkán taráttu héndilla táit fare, lekin oinno kessú no. Thain main tarár namor mazé nai. Hítara keéngorí ore guñça koumore hókumot goríbo, dec yíanor mazé asé de ín beggúnore hítara íbar timetable fit gorí felaiyé. Fit gorónor zoriya borabor thaimor mazé ziín zetókkonot zendilla zendilla gorá foré, héndilla héndilla ói gorí gorí zadde. Ar edún koum asé de, hítarare bazai di raikké, ítare uitar loi bazai di, hítare ítar loi bazai di, híte íta, kiyá ítarar schedule banai banai, zibá thaim banaiyé, hítara zibá sistem banaiyé, híbar mazé héndilla dua. Ítare uitar loi zodi bazai dile, hítar loi ere íte gom, Borma gom. Ezzon loi ezzon bazai di raikké, ítar loi Borma gom, ítare Borma esan edar hodo uitare mar. Héndilla héndilla duizon, tinzon, duizon, tinzon fottí elakattú ítare, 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 ítare bazai di diyóre mazé te goli goli táiye. Ziín niki Moge edde musolmane bazai diye. Cembreni mazé óile elaka Cembreni, ke, ke ekkán ekkán loi bazai diye. Tarár bútore dui tin fáth gorí félaiye. Ítara, ítare bazaiyóre boi táke. Ar honó koumore, eto dóilla koum, eto dóilla siti asé de, inor mazé kiyóre sistem íba bañdíyore rakíto no de. Timetable íba kiyóre dórito no de. Sirif Bormaye guñça decóittare hókumot gorí fare fán, híyan banai raikké. Timetable banaiyóre rakí faijjé. Tóile héçe bútore Ruáingga yó timetable sára. Mogó timetable sára. Zetónot zar muúntu za, hítar muúntu ítar kusát goli boói tá. Bormár lesot dóre, Bormáye dóri fúnsai duwa dháic dháic lati maille mottor abar musolmane kusát goli boói táke. Musolmanore loiyóre mumikká za dóre. Héddur zaiyóre zodi abba Bormá than maille mottor Bormár uzu fara zagói, musolmanore laitta mari eri di féle. Kiyá thaim nai diwa na, Mogóttu yó sistem banaiya asé. Keéngorí koumor edde decór hókumot gorá za, héinla musolmanottú yó sistem na banaiya asé. Nai. Keéngorí óre guñça Bormáre ar Mogóre keéngorí óre sistem ikká fel gorá za. Nai. Añárar bútore añárar gola diyóre, bazai diyóre, ikkattú ikká naddiyaiyóre lain gorí raikké. Mogor yó héndilla ítarar bútore ítarar gola diyóre, bazai di lain gorí raikké. Mazé girá eggúa añárar yó di raikké. Hétolla guñça decóitta thiañ zedún manúic asó, guñça decóitta thiañ zedún musolman báiyain ókkol asó, e fathir, o fathir, e fathir, e fathir. Fulafe mazé uggúa thahamor harahari diye fán mesal no boni. Duniyai zargói emmikká, Rohingya bunda bunda morer, hái no fari torer, hoto dóilla ór, tará uggúa thaham loi harahari diye, héto dóilla hín no boni. Guñça decóitta thiañ ekkán thaim thigel bano. Añára zen, Moge zen túra bohút sistemor uore zaibogólla kucíc gorér, lekin tará Bormar gulam boni roiyé. Bormaye loi zaile zai fare de, no loi zaile zai no fare. Bormaye buzáile itará hé ikká gorí fare de. Kiyá guñça Arkanor mazé zedún Mog asé, hín beggúnoré Borma banai félaiye. Hítara Mog hotá eri di félaiye, Borma hotá hoó cúru goijjé. Gairot gin fitta beggún giyói, Bormaye zeén sole eén soler de. Mogottú hín beggún giyói. Toi hétolla guñça koum thíyaye ekkán cis sistem bano. Guccáre eri di sistemoré age loi zo. Tabbegirire eri di koumoré age loi zo. 235 bosór ziín giyói, giyói. Anewala zodi 20, 50 bosór, 70 bosór óile añára ekkána kessú boni fari né. Añára ekká kessú sistemor dáke zai fari né. Añárar fute ziyán honó hókot mazé foóñsi fare né, sistemot foóñsi fare né, iínoré kessú bafo, yián beci beggúnottú zoruri. Yián beci beggúnottú zoruri. Azi añáráttu honó thaim thigel nái bóli, honó torika banai no rakí bóli, añára sebok íba honó modorasár mazé añáráre no forá bóli, na dini modorasár mazé Indiyar gín foráiyore boóri, Pakistanor gín, Indiyar gín, Ganga Jamuna se foráiye, hín goríyore boóri, Bormar eskulor mazé gile Bormar gín forái boóri, e sistem. Añára mazé hále kessú loon no fai, añárar lai na moloi sáb ókkole kessú leikké, na amir sáb ókkole kessú raikké, na añára koumor daidóre kessú raikké. Din foittó gile Indiyat foóñsi goi, boddin foittó gile Bormat foóñsi goi. Añárar lai kessú nái. Añárar itihas sáf gorí añzi giyói. Kessú shidul, kessú sistem bano na. Zodi banai fari, añárar murubbi ókkole zodi kessú sistem torika zodi añára banai fari, Allaye rahámot goille incállah añára age zaibolla fikir gorí fariyum. Honó thaim thigel no de óile, abodon age zaibar cis hoddé yián monot uddá no ani no fare. Óibar honó torika uddá nái. Aró yade 250 bosór zaidde, 235 bosór zaidde, aró 250 bosór gilé añára uçíbar nái, zodi añára thaim thigel no banai de óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.